Ego mwaramutse mwiriwe kandi bivanye muherereye bakunze ibiganiro byacu na cyane ku bakunze b'ikiganiro cyacu Story of Life. Story of Life rero no munsi nongeye kukugarukana no munsi nongeye kukugarukana muri commune Mutimbuzi, turi muri zone ya Gatumba, agacimbiri ni Mushasha wa mbere. Niye nkuru rero y'ubuzima uno munsi tugiye kuganiraho ni Ntanonga Patrice uwo batazira célibataire. Ese célibataire kubera iki nashimira umunsi kumukuzanira? Niye nkuru y'ubuhe buzima tugiye kuganiraho. Amaze imyaka 5 agendana ingwara y'ubumuga bwo kutabona. Ese yarayivukanye cyangwa se yahuye nayo akuze? Ivyo vyose tugiye kubimenya muri kino kiganiro ngiye kubashikirizaho. Ariko mbere ko twinjira mu kiganiro nyezina, reka mbaze nkwibutse ko kuri micro uri kumwe na Felix Abonimana, nyuma kamera turi kumwe na Joachim. Iyi ni Bulo TV. Reka rero ngusabe twinjire mu kiganiro cyacu nyezina tumwakira Ntanonga Patrice. Hari ku mugoroba nshafatwa mvuye ku bikorwa nyene afatwa ndaho amaraso. Mbere yuko utangura kugwara amaraso utaranarwara wari usanzwe ubayeho gute? Nari sanzwe mbayeho mu buzima bwa taxi vero. Nikorera utuntu duto no mu burimi. Nta kindi kintu nakora. Wari usanzwe wubase? Ego. Ico gihe wari ufise abana bangahe utarahuma? Nari mfise abana 4. Noneho rero kugira utangure guhuma byaje gute? Kugira ntangure guhuma ukuntu byaje, urumva nadashwe amaraso, fashwa ndaho amaraso no kudiyara amaraso. Nari sanzwe ariko mfise ingorane za estoma. Ariko munyuma urumva naciye ndaho amaraso, ndadiyara amaraso. Banjana ngaho kujya leta, ya leta birabananira. Ya leta ryahe? Aha mu Gatumba. Hafi ya zone. Bibananiye baca bandungika Bujumbura. Je nijanye Bujumbura. Ubona? Nshitse Bujumbura. Cyo bakoze bace bantera amaraso yihuta, ko amaraso yaramaze kumperamo. Cyo bantera n'imiti canze nayo maraso kugira ngo bihagarike ya maraso. Cantangura guhuma. Utangura guhuma. Noneho kugira bitangure nyene utangure guhuma byaje ari uko baguteye ayo maraso? Ego. Ico gihe baguteye ishashe ya mbere sinahumye. Aho bankuriye hari muri urgence hari nyene bakirira abantu abagwayi. Ishashe gira kabiri niyo naje guhumirako. Byari bihe bitaro? Muri Prince Regis. Noneho uri kuratangura guhuma byaje gute? Gutangura guhuma natanguye kubona umenga amaso hajemo ibintu. Mu nyuma ivyo bintu bihavuye haca ajya amatara yo muri Prince Regis, urabona yuko yakarama amatara 5 nimba 4 kandi yakira kure na kure, ariko gica kibonekana ko ari ikintu kimwe. Cyo bibonekana ari ikintu cy'igifungu nyene cera kugera aho hasi ntakibona umuntu n'umwe. Nuko nahumye ntangwe kubwira abaganga batangura kumbarira ngo sije muganga, nibo baganga nibo bariko baramvura. Bona amaraso ataracangana bica bimeruko. Iminsi 2 yose ndiko ndababwira kugera aho amaso abarive. Ngamenga nka kujya kwikaburimbo uyibonekira inshasha. Niko ico gihe nabibona ibintu vyirabura. Ibintu vyirabura. Mbere ndagira n'ubwoba bwinshi n'umutima nca ndawugwara. Ko nacimenga ndi mu kuzimu. Habona ibintu by'amasanamu byinshi birenze. Ariko naguma ndababwira abantu bari ku mudokiteri w'amaso bakaguma bangwanya. Kobezi ishika 3 niho babonye kunjana ataco bakigaho bagukuraho nyene ukiringa muri Prince Regis. Yego. Baguhuza na dokiteri w'amaso. Ngaho rero mbwira dokiteri w'amaso. Dokiteri w'amaso yaravuze ati mwaramutebanye ko iyo minsi 3 amaze yo muca mumuzana yaca je hari imiti nari kubandikira. Mwebwe mukamutera mu maserumu natwe tuhagira ubundi tumutera mu maso mu minsi 3 yababona. None mwaramutebeje. Ico gihe cyose wahura na dokiteri w'amaso ni bande baguhuje na dokiteri? Abo baganga nyene bene kumpumisha. Bongaho nyene kuri Prince. Ko nta muntu twari kumwe. None dokiteri yari uwo ngaho nyene? Yari uwo ngaho muri Prince. Baciye bavyifatamo gutere amaze kubabwira. Bobo dokiteri yaciye avuga ati deka mfe ko bandikira iyo miti imwe ndayimutere mu maso. Iyindi ndayibahe mwebwe mugende ndayibandikire muje kuyimutera mu maserumu. Bikunda bizosubira bije mu gihe. Rero imiti
harageraho abantu nyene banzi neza baza bagashika ngaho ku bitaro kundaba ndababwira ico kibazo mfise ntibantegetse kugura imiti kandi nta mahera mfise baraterateranya ubufaranga imiti iragurwa uwo dogiteri antera inshinge yanteye mu jisho rimwe ryagera riterwamo inshinge 3 ku minsi 3 nyene nabo bantera ibyo byo mu maserumu ariko n'ibyo byo mu maserumu harige babintera bakabintera ngabiterwa n'umuganga ntanyitwararike ngo aguma biraba ugasanga byacomotse canke byazivye yaza gaca bincomoramwe agashiramo ibindi uko nyene kubera nta muntu yari hafi yanje muri uwo mwanya. Ico gihe cyose urinda winjira ibitaro ugahura n'ibyo byago byose ninde muntu yari yarakugwaje mu bisanzwe? Nta numwe warahuri wenyine. None ko nari mfise abana bato nta kuntu umugore ko asiga ngo aze kungwaza ntibyari gukunda. Noneho abaganga barakuvura ntibagire nuko banagukurikira. Iyo miti nyuma yaho umaze gutegwa iyo miti. Umaze gutegwa iyo miti. Byaca bigenda gute? Mu nyuma ho nterewe iyo miti. Ko nari mfise ukuntu naciye ngira shoke ngatonekara mu mutwe imitsi yose yo mu mutwe ikababara nyuma yo kugutera iyo. Naho naja muri dushe kujya amazi bugururayo hejuru. Nuguruye amazi yankorokera ngaha ku mitsi y'amaguru hose nkababara kubera shoke nagize. Kandi uwo muti ukuntu bawunteje nari nzi ko nzoca mbona ko numvise ari umuti ukaze kwira. Noneho nyuma yo kugutera iyo miti wamazeho ikiringo kingana iki mu bitaro vya Prince? Namaze amezi 3 n'inusu ndi muri Prince Regis bakiriko bararondera ukuntu bonsohora kubera babona yuko amafaranga amaze kugera mwari menshi. Kandi kugira urinde rero usohoka nyuma y'ayo mezi 3 byoho byagenze gute? Nabagira neza bankuye. Abagira neza byagenze gute kugira bandonderera impapuro none ko nahuriye mu bitaro nyene baje ngaho mu bitaro baza bariko barambaza ndavuga ukuntu waye n'ukuntu meze baravuga ati none ngaha igikenewe n'igiki nije baguma bambwira ngo ninsohoke ngende ngo amahera amaze kuba menshi ngo kandi ngende ndisha amahera y'ibitaro kandi narahumiye ngaha. Ico bakoze baciye bandonderera urupapuro rwo gusohoka ndasohoka nimba barakurikiranye mu dogiteri ntabyonzi je nabonye nsohorwa ndataha nta na 10 je narishe. Noneho reka tugaruke rero ku buzima bw'inyuma yo gusohorwa ibitaro. Ngaho uravuye mu bitaro ubuzima bwacyo butangura gute? Wagiye ukomeye ukagaruka? Ubuzima bwarangoye cyane kandi n'ubu buracangoye nuko ngo yakaremye ari kamena kandi Imana iraba umuntu wari we wese kamenya uko ntabaho n'imibereho yiwe kubisanzwe nta buzima bwiza mbayemo. Jewe ngaha ntunzwe no kugira ngo nkuko ndagusanze nkara kwibarabara unzi umpaye 100 umpaye 2 asa gasumira abana kuraye na ronse ko utabona kwibarabara ugera ite? Mfata umwana akanjana akagenda amfashe ukuboko. Ubwo buzima bwo mwibarabara uhuye n'ubonye akaguha 100 bukumereye gute? Ubugenzemo imyaka ingana? Ubugenzemo muri iyo myaka 5 mpumiyemwo nabugenzemo mu myaka 4 tuharure nk'imyaka 4 gusa ku mwaka umwe waheze nkiri muhira ariko mu buzima mbona buranse mbona ngira ngo mu bana ntangura akazi ko kuja mwibarabara. Ni gute rero umuryango ubayeho muri buno buzima bwo kumva gufashwa n'abantu? Ni Imana yonyene ibikora ko sinovuga ngo n'ubuhinga. Ni Imana yonyene ibikora. Haraho mba ngaha nkagenda iyo kwibarabara nkabura. Haraho ndonka kandi n'umudamu nyene arirukanka naho twaronse akazana. Yabuze nkabura tukicara uko. Muri buno buzima bwose noneho ufite abana bangahe? Abana 5. None se muri abo bana bari ku ishuri canke bimeze gute? Abana bamwe ntibiga abandi bariga. Abiga se bigenda gute? Abiga urumva nk'umboneye ikigongo arabagurira nk'udukaye. Aragurira nk'udukaye akabahereza. Ariko nanje ndamutse ngize bakwe nkaronka nk'amafaranga
ashika nk'ibihumbi 3 canke 4 ndemera nkagura agakaramu k'umwana nkamuha akabandanya kw'ishuri. Noneho twashitse hano umudamu aratubwira ko harimwo abana 2 barwaye. Ubu ngubu ko abana barwaye bice bigenda bite? Nk'ubu honyene singira na 10 kugira ngo mbe nojana umwana kwa muganga. Aya baramutse barwaye ata amafaranga ufise ugumiriza mu nzu. Bibaye kundi kundi. Nkaho nyene aha nariko ndavuga ngo mu wundi mwanya izuba rigabanutse nje mwibarabara ndabe ko noronka nayo ikinini. None reka tugarukere ku kibazo kirangiza, kibazo kivuga ngo muri buno burwayi bwawe bwo kugenda utabona. Ni ibihe bitaro nyuma kuva muri Prince Regis canke ubundi butabazi waciyemwo usabisha hariya no hino, wiruka hariya no hino kugira ngo urabe yuko amaso yawe hari cizere wo? Jewe uburyo narabubuze n'ukuri. Hariho nabandangiye ngo nari ngo yomba nari mfise nk'amahera mba naragiye Gitega ngo ahantu bita Ikibuye ngo byari gukunda kuri ico kibazo ngo kubera hariho bamwe bama baronka amapane nkayo bagiye bagakira, byerekana yuko yo bari nk'imitsi yacivuriramwe amaraso. Yego. Noneho nk'ubu muri kano kanya ugerageje muri iyo myaka yose ubayemo, ubu ugerageje womenya ko ari nka sangapi? Nk'ubu je ngereranije kubera amaze kubimenyera nk'ubu nogereranya yuko yo bari nka saa 6 ibura canke yo bigeze. Noneho saa 7 iranabura wari wagerageje. None imbere yawe rero nk'uko umuntu agize uko nta kintu ubona? Nk'ubu nta kintu mbona kubera ngira ngo ukuboko kwawe kuba kuri kure cane. Nk'iyo umuntu yegereje ugize uko kubera aha hari akantu gatoyi de mbona akantu kirabura ntubona nk'uko izi ntoki ziwanje ndazibona ku kantu gato kameze uko, ariko aha ngize gutya simbona n'akantu na gato. Kuvuga wege ngaha simbona n'akantu na gato. Bisigura ko haje nk'ikintu kikwegereye, urabona ko hari ikintu kikwegereye. Kandi niyo negereye kibambazi c'inzu ndabona uruntu bwijimye cyane rushikiriye nkaba no hagarara kubera unca numva ko kineye ubwo. Yego. Noneho uvuga ati hariho icizere hamwe n'uronka nk'ubutabazi. Yego. Wogerageza bakaraba ko nobona. Yego. Noneho ni ikihe kintu rero usaba nyamukuru ku barundi n'abarundikazi nabo bose bama badukurikirana n'abariko baragukurikirana muri kano kanya? Ubutabazi nosaba nuko nukuri nk'abo baba Imana yovugira mu mitima yabo bumfasha kugira ngo ndonke ubufasha bwo kunshikana aho hantu Ikibuye. Kwanza babanze barabe n'impamvu yabitumye ibyo bintu binshikira. Nk'amahera yo kwipimisha bamenye icyabitumye kandi barabe yuko hari ico bomfasha kugira ngo mvugwe nkire. Ko ndagorewe mu bana, ndagorewe mu muryango. Kuba ntabona nkaba mfise n'abana bakiri bato, nta mwana yisumbuye arimo. Umwana yoba arimo yisumbuye yoba afise imyaka 14 urumva aracari muto. Nkaba mfise abana bakiri bato, abana bazoncira ingero, abana bazogira ico bifasha. Nkaho urumva yuko nk'abo babiri biga bica bintera ikibazo no kuri bo bakoze bantabaye. Mfise ibibazo byinshi cyane, bojya guhuma ni bibi, guhuma si kwiza. Nk'ubu je ndiko ndategera amaboko benshi, harabo ntegera amaboko bakantuka, bamwe bakavuga ko ari byo nigirisha, abandi nabo bakavuga ngo nimba narahumye ngo si ngorane nini, ngo nabi wabo baramugaye ngo ntaco nari narabafashije. Ibintu byinshi, ibintu ngenda mpura nabyo ni byinshi kandi bimbabaza, ariko nkiha amahoro nkavuga nti ngenda babara ngo mpave mvugana nabi, usanga nuwampa aciye anyima aca nihorera. None se umudamu wawe we musanze mwibana gute? Mwibaniye neza? Yego. Aragutahura ubuze? Yego, ndose arantaho. None se we yo bishise ukarwara canke ni ibihe bibazo ukunze guhura navyo muri buno burwayi? Ibibazo nk'iyo mudamu wanje agwaye canke nanje nkagwara, urumva byose biba bipfuye, abana baca bicwa n'inzara. Kandi ugasanga tugiye nko mu madeni y'umurengera, kubera tutagira ikindi kintu kidufasha. Aho mudamu wanje nta nagataha afise, nta n'icepfo na ruguru.
Okay, reka ndangiza gushimira cyane Ntanonga Patrice. Reka nongere kandi bibutse ko uyu yari Ntanonga Patrice abenshi bazi nka célibataire. Ushobora kuba wamuheruka kera abona cyangwa ukama wamuciye ko wibaza yuko abona. Ubu ngubu ushobora kumuraba ukibaza ko abona. Ntabona nk'uko yaheje kubitubwira, ariko uri kuramurabisha amaso ubona umengo ariko arakubona. Ushobora kuba woba uzi ubuvuzi bwovura uyu mwene wacu. Ushobora kuba uzi ibitaro byovura uyu mwene wacu. Ushobora kuba hoba hariho benshi bari bagwaye nk'uyu, ariko no musi ushingira intaye ko bakize bivanye n'uburyo baronse bakavuzwa, ariko uyu we nta buryo afise. Ushobora kuba ufise umutima wo gufasha abantu bameze nk'aba kugira ngo bongere babone. Reka tugaruke gato ku buzima bwiwe, tugaruke gato no ku buzima bw'umuryango wiwe. Nshuti mukundwa uri kurandaba canke wari kuradukurikirana mu kanya, reka ngusabe ikintu kimwe. Nimba ubona ko hari cyo woterera ku buzima bw'uyu mwene wacu, musabe ko bicisha kuri izo nimero ubona zigenda zikurikirana aho hasi. Iyi yari Buriu TV, kuri mikoro mwari kumwe na Felix Habonimana. Nyuma ya kamera turi kumwe na Joachim. Yesu abampera umugisha, mwarahezagiwe cyane. Ciao ciao.